Omwana Ase ga- ogotara tori koigwa ng'a ng'a mosomi ore. Mbarigia kore, iga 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 tara taratubaisa. Naende narari gotatiga. Naki omwana oyo bono obekire mobuko? Mbekire mobuko kinde nina. Igo mobuko mbekire mwana. Obongo bwagokorera mbuya. Aye. Taramanya inwe. Nere ogotomete oche gototebia. Agantoma arari. Inche naigwete nabatebirie. Hata mamake anakuja, kuna mgeni iko kuja hapa Eh, hapo kuja, lakini mama yake iko maskini, hata iko leta iko kuja na mboga. Mimi iko dhani ni nyama, mimi niko sangaa. Imagine hata mimi nilishangaa sana. Hata mimi niko sangaa. Unajua mamake venye iko kuja hivi, lakini tafuta roho mbinu tupate hiyo kitu. Mkubwa anaweza funga hata mama. Aje sasa. Lakini ukiangalia mkubwa na mamake hawafai hata. Sasa hapo naye kuna sababu. Ni kweli, tafute hiyo kitu, yaani kuna kitu ndio maana wanafunga pale hata zile kwa watu. Naye lazima tuchungulie vizuri sasa. Kwa sababu mkubwa, unajua bibi yake siku moja yeye kukuja na bibi ingine, bibi ingine tena. Oroche okorire emiaka ikomi emegima mwana taiyo lakini ebitina mbiri abwate tandochi ansike tarochi bana bamwabo kamati chiaye abasike tantari koigwera onde. Chinde nabo chire, chinderi. Bono rende chinderi oroche ntonya inche bieka ninche inde omochie oroche ninyare amang'ana ayio. Goika orengereri ng'aki chinderi chiakorusa. Bono inche nkarora iga omwana naro oria ocha mwane mora oria mora oria nabwate omwana one omomura oyo omosomi bono totebe mora oria are omwana omuya etabia nere inche ntagete ache mwane nere ntagete amenye mwane. Akomenya naende yaani enyomba etanyuomera. Wah! Naire naire mpaka omogaka Nyang'au tochie kogamba na mosomi. Omwana oyo gatete kogenda etown komenya. Iga akogenda etown na omwana kabwate. Bono ng'aki ng'aki baramenye na mosomi yaani nyore oyonka. Bono aye igo torankonye. Naki ngogokonya omwana oyonka, mosomi noyonka, ng'aki baranyuomana. Igo ntagete bono moche mongambere iga. Onye omosubati oria okogenda atige omwana. Atige omwana nka? Ee. Naki aramotige? Tinkorenda. Aye, ng'aki orakore orende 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 ensio otige orogena naende ogende? Gambia bono mosomi boronge iga, atige omosubati oria amenye, abanto okomenya bare. Mbwong'o bamenyire bo. Mbagochakera are rende. Yaya bachakire goika egusii rende chiombe okobogoria oire ase ekio ng'aki ng'aki orakore. Kwani echirange kogenda oo? Chiombe eye. Echirasinye nchigende oo? Chimuma chi'ekegusii ne chimuma. Ebinto ebi biakare mbiaetete? Mbiaetete, ee mbiaetete, lakini bono iga, bono iga, ng'aki keraika yaani tokonywomera namo omochie oyomo, esoko neyemo, ami tata moke. Motare gwancha motige amang'ana amange, buna nagocheire iga buna naye omogaka bw'ekenyoro, nagocheire iga boronge igo ngambere amang'ana ayio boronge. Ko nkogamba onye omwana oyo ore isiko otari onka, nabo nkogamba aikaranse. Aya amang'ana ayio tata ndiramaete, ng'aki inche ase ring'ana. Bono nkaroche abanto aba iga ning'o antigire inche bweka. Totebe toragotige, naende ki narure iga aria oroche egasi ndikire egasi yane nkorosia chibesa chie rituko, natomire narorire tiga inche menyere abana baminto mokogoti na moiseke ominto iga iga, ng'aki mogendererete buya kabisa iga, inkobaeresa mong'ee gontebia ng'a nasareka. Aye Ase naro no riakoreta. ase nokoba moroche siku hizi ngotumia maisha ande Koti eria okoegwa Nyasaye tiakorire amang'ana. Kire igo kwagorete iga. Buna ebinto hii ni pesa, hii ni pesa. Ase omanyete nateimire ang'e achakete university gochia ase maybe naki eki Ngai asomera. maybe naki kiamukirie. Ase ntibwetirie ekerasi. Egweti. Ng'o ogachakire university, okaenda eprimary, okamanya koenda ECD, gose ng'aki? Ing'o? Moraa oyo. Moraa. Igo bono naki nabatebia ebinto mbire ndoche bitari gochia buya. Gento egetang'ani, gose gopima buya. Moraa topimete iga onye gotwancherana ng'a ombwate omwana omosomi. Tokorigereria naye emioro yokora na omwana. Tiga obokora. Buna Na akabagi aka iga nomanye ekero. Igo igo bono obochai nabo bwachakeire abwo bakende nabaretera bonsi tindi kobaa. Sasa iko sanganganganga lakini hiyo key hiyo mimi iko pata mimi iko ingia hapo kipindi hii vile mimi iko kuja na hii security tight ana kitu kusawe hata hivi taka kusa sisi hapa hivi wewe anakuwa na wasiwasi mimi iko na mimi iko na security tight na tena security tight mimi iko kwa mwili. Unajua mimi lakini si saa hii uko furaha, uko na furaha mingi. At least sasa Mimi iko leta wewe hapo, unajua mkubwa Sasa is hivi- not. I love you so bad, so bad. Hey, lakini hey, wawili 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 tunaosekana. Hey. Lakini ndikugamba omwana oisomoke lakini Igo naye nabo gwakorire buna nyang'au. bono omwana oyo okomenya bono oyo yaani oyo ori momura omino bono oyo gagotoka gwekorera Kende ikiyo kebe korera orangeri nekorera bono ase orangeri riete ndiange kobangereka. Ndiba ndirangereka. ee na oyo oyo iga abwate omwana onka momura oyo abwate omwana onka nomong'ina oyo anchete omwana oyo amenye Bono ng'aki togokora omwana no eamate yangire bono kwanga koino inche mogocha gonkonya. Bono teimosomi naki teimosomi mama omino yande koranchete omwana oyo amenye lakini abieka bono makani ng'aki kenyoro kianyire ng'aki togokora omwaka okanire nere nka naki bono togokora igo bono nomorasi igo bono nomorasi mosomi nere. Motagete mosiko oyo amenye. Yaya Noyo iga motagete nyakebiti ekenyabiti neke. kenyabitina bunyabitina tonoyo isiko Noyo isiko. Era kitabia yabeire enko. etabi yaye naye ogoteibia abanyene abo banyagambe abanyene aharwete korwa Ori yaya bwana, ori yaya. Ori yaya na mugambo boki, aya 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 aya. aichera nang'aki oyo nere oyoito oyo yaya So, Lucy, kuna kabati msomi alinunua mpya, sijui umeiona? Sasa hapo kwa hiyo kabati pande ya left juu kuna funguo ngapi? Nataka utoe funguo moja kati ya hizo tatu, utafute nayo uniletee. Ufanye acha maswali mingi, hiyo uko hapo kwa mwisho, na hiyo ufunguo ni funguo itafungua maisha yetu na isitoshe hiyo ufunguo pekee, ukishamaliza kuniletea hiyo ufunguo, kuna kazi zingine bado itabaki, si hiyo ilikupeleka hapo, bado itabidi ufanye kazi yako, lakini nataka hiyo ufunguo. Sawa, acha nitajaribu. Usijaribu, fanya kazi. Sawa, nitakuleta. Sasa hii kimoja ni wewe unataka, Edmond pia anataka. Kwani iko na nini? Bono tiga tomorangeri, Netomanye ng'a ere mbirengererio ki abwate ekia. Moraa, nchungu, yaani ekero kera mogokwana, nkeri motwane, nkeri motwane pi. Ase inche nakane, ase inche. Bono inche narangerie omogaka mose, okwanere amang'ana aya aminete igoro yao na mosomi. Nkwarorera naira omogaka oria nyang'au nkaigwa ogontebia buna agontebia tinyigwete ase antebia gocha ntangogeti. Naretire omogaka oyo iga iga nere arakwana, ekero arakwana nere toraigwe ng'a mbirengererio ki abwate. Naki agokogania kwao otagete omenye. Bwana Edmond. Uko umejificha sana. Hapana, si vile. Unajua hapa napendanga tu kukaa nikifanya vitu zangu za private. Unajua lazima kuwe na private side ya life. Sasa hii ndio private room. Sasa hapa ni private room. Sasa hapa hata nikiwa na shughuli zangu biashara, unajua saa zingine huko unakuanga, unajua vile saa hii ni electioneering period, unakuanga na watu wengi wanakuja kwa nyumba wananisumbua, mara oh, sijui nini, watu wengi kuanzia MCAs hadi sijui hadi president anataka nimpatie certificate. Sasa ndio umenikubalia nikuje huku mimi umenirank sana. Kabisa. Unajua hapa si, ni mimi tu na wewe saa hii. Ni vizuri sana. Sasa unajua vile sasa kampeni imeanza hivi. Wanajiuliza nitaingia na chama gani na chama nataka aje. Na pia sitaki kuenda mchujo. Mchujo ni mbaya. Chama usijali, si unajua chama yetu saa hii like mimi nilikuwa nimeshakuambia mi sitaki mzee tumbo. Mzee tumbo tulimpatia ticket, kaenda kajifanya yeye ni mwerevu. Na mimi naona saa hii, in fact nilikuwa na nikupigie simu but uzuri umekuja. Nilikuwa nataka nikwambie, wewe unaona aje nikupatie hii ticket ya chama yetu? Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Aya antivirus ngeke bono okare gosoma bono yaya na egazeti nkare gosoma yaya so online iga aborigereria ebinto Oh, so online. abosachi Ndizi TV nigo ebinto bire ororo. Ndizi TV? Ee yaya yaya nkomong'aina ore tari Ndizi TV, Ndizi TV News. Ndizi TV News? Search aye Ndizi TV News. Ya bono rigereria bono ebinto ebio. Akai. Ee nondo Eh, ochomoruberia bwate bati, kabisa Ndizi TV bwechingero News. na papa antivirus. Ee ebinto nabo bira Ndizi TV News. Ke ke jago nasoa Facebook ya bango. Ndizi TV News. Ee. Oh, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke ke ke. Aye nayo mokora. Aye nayo gwantebirie ke naye. Omwancho ndigeti korwa abwo ogende togonsoncha. Soa ase akorokwa Ndizi TV News eywo Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News omanye konyora chiprogram chinyinge buna amang'ana ya oboremi ekoretwa na Mildred, chigosoria chikoretwa na Ndemo, Papa Antivirus okoreta chingero amo na amang'ana amange. Iga na obwansu bore bw'omogusii Ndizi TV lakini omanyete obwansu mborobi. Ai! Naki gwateba ati Ndizi TV News? Eh? Aya aya. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ebedi ere ogwanchomera. Taiwa. Nabwate amang'ana amange nkoeta nare ngochia goboka ndore Inche ngento ngokoboti inki kware gonchomera ebedi bono bono emoki kondra nini bado kwango Inche bono omanyete omwana noyio mosomi, ndete mosomi atebe naki arengere tiarende omwana oyo iga. Omotigere omwana ogende. Naki bono nkomotigera omwana. Bono naki naki orakore omenye igaa? Naki oramenye naende nao nka? Inche bono tingotagete komanya. Tari aye Ntete otagete arigie komanya. enchera arende omwana oye. Eri nero ntete ri- richibu rioka ntete korwa ase aya. Ntete arende omwana oye. Yaani narende omwana ekeng'were? Monene ekeng'were gose noyoye? Yaya, ne- noyoye, monyorete komanya, lakini namorende. Nabwate orobere omwana oyio agocha kogonka goito baba. Tako omwana tagonka, omwana tari kogonka, chibesa amorwe Mpaka riria akogonka omwana noyoye, mpaka riria akogonka. Kaimang'ana ase inche omwana noyo omwana nibwo oyo tari omwana oyo omosomba. Mosomba tabwati obere akonge omwana, oyo okonge omwana. Igo naye gwateba ng'aki? Chama yenu ni mzuri ndio, lakini mimi naangalia watu wataichukia sababu tumbo ako pale. Nimekwambia tunamtoa tumbo. Trust me you. Tumbo akishatoka kama hana tiketi Ah, lakini unajua hata kama kusema kutoa tumbo si 1 plus 1 kwa sababu unajua tumbo ndio mwenye chama. Yeye ndio kutoa mwanzilishi wa chama. Ai, Acha nikwambie. Ujui historia ya hii chama. Unajua kama kuna huyu jamaa anaishi Amerika, huyu jirani wa mzee Kinyanjui anaitwa James James Opondo Odhiambo. Sasa anaishi Dubai. So huyu jamaa ndiye alianzisha hiyo chama. Vile alienda, I was there. In fact, I was the one to head that party. But unajua sasa mimi sikuwa nataka nikuwe politician. Sasa niliamua nimweke mzee mzee Tumba. Of which hata ukiangalia documents za hizo chama Mr. Tumba hana chochote. In fact, hapa amejifichia ili watu wasing'ang'anie hiyo tiketi. Ndio nasema hivi, unajua ukipika hapo nje kwa watu kwenda kuongelea kuhusu hiyo chama. Nasikia kila mtu anajua chama ni ya mzee Tumbo, achana na chama ni ya mzee Tumbo, achana na chama ni sasa sasa niambie na mimi sasa ni kijana chipukizi ndio napanda hivi sasa nianza kupishana na tumbo. Si hata Tanzania. Hata unajiita chipukizi. Ase inche nakanire ng'aki yaya, ase inche nakanire, togwancha ng'a oyo iga amenye na mosomi yaya. Morambire ngerore ki obwate. Inche mama omanyete buna nagotebetie, aba ntete kwenda etaoni timenye ororo, lakini tinkonyara komenya etaoni onye tindanyora nonye chibosa ngochi gochakera ebiashara. Eitaru chibesa chigochi korenda omwana oyio, mae kogenda ase eng'encho tinkomotigera mwana one, omwana one nkoenda nere ase ngochi noagochi. Ebi nabio ebirengererio biane. Igo omwana aruke agende. Omwana ote noyo. Naki bono gaki omogaka okogamba. Omwana oyo, omwana oyo bw'omong'ina oyo abanto, omwana omwana oyo tari oyo tari omosomi. Mogatagete boria omochie oyo omenye. Aire tiga ng'o rigia abanto masomi tigarente omonto korwa ekando ere are. Toigweti nabwate tatageti. Iga abwate gwatebire ng'a tari konyora abanto. Naende nobobe. Tigarente oyonde mwabo. Msomi. Unajua vile unajulikana? Inajulikana ndio, lakini uh, kwa chama sijai kaa kwa chama. Sasa we niachie hiyo kazi. Juu chama ni nini? Tumbo si kitu kwangu. Okay, we unamuona ni mountain lakini mimi ndo nilimweka hapo. Kumtoa Eh. hawezi nichukua 1 plus 1. Mountain kwa sababu tukisema tunaenda mchujo, cha mchujo ni chafu. But mchujo ni mimi. Kumbuka okay, atawin lakini nani atampatia certificate? Mimi ndo nitasign, nitaraba stamp. Akienda kotini. Koti si shida, koti ni sisi. Unajua? Bora mfuko. Nataka kutetea maslahi ya watu wetu, lakini unajua watu wetu hawaeleweki. We fanya hivi. We leta registration fee nikufanyie kila kitu. Ni unajua sitaki kuweka pesa kwa chama nisipate ticket. Masomo. Sitaki kufanya gambling. Easy gambling. Eh, unajua This is a sure bet. Okay. It's like you are doubting Edmond. Okay, unajua hapa sasa kitu tunaangalilia sitaki kwenda ku, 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 kuanza kuvaa independent. Nataka ticket hivi niingie pale hivi ni convince watu. Okay. So, ndio maana nimekuambia we leta registration fee. Documents ziko hapa. Niko nazo hapa kwangu. Mimi nikukujazia one touch. Ungoje siku ya mchujo, siku ya mchujo mimi Tumba win asiwin tiketi mimi ndo napatia. Ong'e ebinto biria biarenge bag-ime, gose ngotaborore bobe sana. Bono okwane ng'iti baba. Aye tata, ng'ata ebinto biria twanyorete, gose ngotaborore, gose otete ndagochanda, ngochande. Ngotaborore nyokore Omete ngokorigereria iga ndora nchike bono kere motwe. Totagosuka tata ng'aki ng'ete ng'ende gochia gochi koyia egetabu nki giagosarikera gebinto mbienge gete ebag ime aria nkwani nkobitora nambeke ebag ime aria Tindi gari, tindi gari ngosareka. Oo tori gari bono ogosareka suka mono ng'ete gochia abwo ng'ende nchi koyia egetabu nsome. Aya. Ebinto bono mbokoreti rende mobuko ogantebia ng'a nkoebia. Mbokoreti mobuko. Tata ebinto twanyorete tata ebag ime. Twanyorete, mbwo twanyorete. Eh. Biarenge ebag? Eh, tata nabo biarenge ebag. Inki rende gokong'aina kwama gotuguta bande ebag, echo ime, abwo makong'aina ng'a ng'a mbuya engo, ng'a nini. Oh, igo nkwa igo igo riria naye nkobibisa nkwarenge. Ah, ng'a nki rioka gotuguta ebag kwende. Eh, gekogera mbiarenge ime nkatuguta, bono naki rende nkobitwara naende mbiarenge. Bono igo rende naki otaete. Omwana oyo nka ntosekererwa, nka ntosekererwa, iga iga nyomba mono. Tiga Noroche inche goikera iga, noroche inche goikera iga, tindi gokora ebinto akoa abanto bandoche, nigo ngokora ebinto goetera buna ndengerereti inche bieka omonyene, ekiagera mbwone inde. Bono yaikire ng'aki kwerorekanirie aye bieka bobe ase engencho y'omwana oyo. Ore ng'a omong'ina o nyanduko inche igo akomenya nomwana oyo, kandi mosomi ng'aki yaya. Eserekari yabo negoteba iga, kera omonto arende omwana oye. Tumbo tulimpeleka for the first 2 years ndio alikuwa na submit. Sasa hiyo 3 years amekuwa akikula tumbo ndio inanenepa vile jina yake inakuwa. Unajua Tumbo aliingia kwa hiyo kiti ndipo watu walimpenda akiwa kijana. Alipotengeneza hiyo chama, okay, vile naambia watu kuwa alitengeneza hiyo chama. Amekaa kaa kwa hiyo chama, amekaa kaa, amekaa kaa na sasa unajua But kumsijui kumtoa si ngumu juu unajua nataka tutoe hii tumbo hizi. Unajua imekaa sana kwa sana hadi mimi imenikera. Sasa Imenikera unakuwa sana. kila wakati unajua ah, si matokeo ni yale yale, ni tumbo atashinda. Lakini yale tumbo atashinda. Sasa hii Sasa ndio maana wewe fanya hivi. Vile Nimekuambia wewe leta registration fee ya chama. Juu unajua first una complain na hata hujakuwa member wa chama, hiyo ndio sasa shida yako. Mimi si issue si kuwa member. Sasa kuwa member. Si unajua pesa si shida. Ah, sasa Issue ni hapo ndio sasa Are we unaongea. assured of the certificate? When I'm there, you are assured and you are sure of it. Katika hata sasa hivi tuite election saa hii ya party, mimi ndo napatiana. Si government ikitangaza saa hizi tuko na wiki moja ndio tusubiri watu wa submit kila kitu. So before one week ishe, we tuleta kila kitu ni ku approve. Your approval si kitu, ni mimi tu, na hizi zote tunafanya ni pesa. Ndio nataka nishinde hii kiti. Hii umeshinda. Nataka nishinde hii kiti. Hata usifai kusema ati oh, I wish ati I would like to win. No, say I've won. Hii kitu ni yako. Nikiwa hapo, hii ushachukua. Unajua nikikuwa Bora pesa. Unajua nikishinda hii kiti hata wewe utakuwa hapo utakuweka cheo fulani hapo. Hata ndo maana najua unajua Tumba alituchezea sana. Sasa ndo maana nataka wewe leta pesa. In fact leta nini registration fee kesho. Malizane na hii shughuli. Si, eh, si chama iko na account. Eh, account iko. Si nita transact usiku. Eh, sasa we transact ni screenshotie nini message alafu nikufanyie 1 2 3 tiketi ikuwe tayari. Bado si 150. Eh, 150,000. Lakini mbona ladies wanalipa 120? So, so you want to compete with a lady. Leave ladies. You are a gent. Eh? Okay. Let me be a gentleman. Tunasema. Eh. Sasa finally before niende kule ile mkutano yenye nilikuwa nimeambia watu pale. Kikyo! Tusigide chok chiri bochondo. Eh, sigi. Ai, osinto bochondo. Kikyo. Osinto bochondo. Atia maria ise. Osinto bochondo. Adio chondo. Osinto bochondo. Eh. Ochonda gakwatara baga. Eh. Ochonda gasiratara baga. Eh. Ayachisegi bochondo. Yutina bochondo.